Hi, hello everyone, welcome back to the channel, The Land of Ang. Aji bi notun khobor, notun update punchai dibole ahi kena ase. To ahibi, aji la khobor shuru kuri jabo. Government of India la representative aro Naga Peace Talk laga interlocutor aro Naga National Political Group, NNPGs laga working committee jua kali meeting buhishe. Aro itu meeting te decision loishe ki ki to khota kurishe, itu khan sob bahar te ulai kena sob manu dikhibole janibole dikhai dibo. Aro meeting te decision loishe ki final agreement sign nakura age te meeting te ki to khota kurishe, itu sob manu bi janibole nimite aro dikhibole nimite bahar te ulabo koi kena itu khobor pai ase. Source la khobor ase ki NNPGs khan kiman ta kam kuri kena ahi ase, etia tak transparency rakhi ase, sob manu dikhi na kam kuri kena ahi ase koi kena. Aro khobor ase ki meeting te ki to khota kurishe, itu laga kagas, itu la copies banai kena elected members khan kiman ta ase, ruling aro opposition party, ex parliamentarians aro Nagaland bhitor la 14 Naga tribes logote, Nagaland GB Federation logote, aro kunuba intellectuals aro individuals khan logote itu copies khan, itu kagas bhag kurishe koi kena itu bi khobor pai ase. Government of India logote ki to demand rakhishe, itu NNPGs laga demand nohoi, hoilebi Naga manu la demand ase koi kena rakhi ase. Aro kunuba manu nijor la bhabna itu bi koi dibole mon ase koile, itu bi welcome kuri ase koi kena itu khobor pai ase. Aro jua kali la meeting piche te final agreement to itu moina September 2020 te hoi jabo koi kena akha rakhi ase koi kena itu apni khan ke janai di ase. Aro jua kali la meeting te working committee NNPGs laga convener N Khethovi Zhimomi pra loi kena 11 members delegation itu meeting attend kurishe koi kena itu bi apni khan ke janai di ase. Naga Hospital Authority Kohima normal health service itu dibole nimite takhan tayari kuri kena takhan koshish kuri ase koi kena itu apni khan ke janai di ase. Aro khobor ase ki 13 COVID-19 positive patients khan la opor etia bi takhan treatment di ase koi kena. Hospital la director la khobor ase ki ketia COVID-19 la cases nohoile ba patients khan khali hoi jabo, itu piche te hospital ke saf safai kuribo, sanitize kuribo, itu piche te normal services khan to shuru kuri jabole paribo koi kena itu khobor pai ase. Aro koise ki normal services khan ketia khuli jabole ase, itu la khobor khan sob media te dibo koi kena. Nagaland Board of School Education pra school teachers laga training itu rakhibole nimite ekta notice aro itu information itu janai di ase. Nagaland Board of School Education in collaboration with National Institute of Electronic and Information Technology Kohima 3 din nimite training rakhibo koi kena itu khobor pai ase. Aro itu training to itu topic opor te thakibo, Faculty Development Program on Development of E-Content and Delivery System for School Teachers koi kena ase. Chairman NBSE pra request kuri ase head of institution khan ke ki teachers khan sob ke itu information notify kuribole nimite. Aro itu training shuru hobo 21 September 2020 pra. Itu nimite registration la link moi description te di kena rakhibo. Aro registration jua kali pra shuru hoi jaise koi kena itu apni khan ke janai di ase. Jua kali morning Padumpukhuri, Dimapur te duita ghor te jui lagi na sob julai dise koi kena itu khobor pai ase. Fire and Emergency Services laga khobor ase ki fire call 11:07 AM te aise aro duita fire tender itu spot te jaise aro 50 minutes majo te itu jui to mitai dise koi na khobor pai ase. Aro itu duita kacha ghor jula ke 15 lakhs la saman bia kuri dise aro jui ola la suspect ase electrical short circuit. Indian Dental Association Nagaland State Branch pra Department of Health and Family Welfare logote pasta junior dental surgeon laga post itu selection process opor te itu question kurise koi kena apni khan ke janai di ase. Association pra press release te koise ki selection la process te transparency rakhibole nimite 82 qualified applicant bhitor te 15 candidates shortlisted kurise aro 33 applicant khan to reject kurise. Aro shortlisted candidate itu declare kura piche te ek din thaki kena department pra viva voce karne matise. Aro itu mata bi candidates khan pra kiman score kurise, kinika score kurise, itu bi declare nakuri kena matise. Aro association pra koise ki itu to ekdam namanibole laga ase koi kena. Itu nimite association pra department logote request kurise ki bhal pra transparency aro clarification noha tak to viva voce to postpone kuribole nimite. Union Health Ministry pra kiman ta states khan ase aro Union Territories khan ase, mandatory retest jabole laga etu khobor janai di ase. Kiman ta symptomatic negative cases khan rapid antigen test kuri kena ulaise, tahan la opor te retest RT-PCR pra kuribole nimite koi kena khobor pai ase. Aro ministry pra koise ki etu retest kura toh COVID-19 la positive cases ekta bi nathakibole nimite koi ase. Aro koise ki district aro state level te etu joldi kuri jabole nimite. Aro Sushant Singh Mura la case opor te Rhea Chakraborty aro tai la bhai Souvik Chakraborty laga bail appeal etu toh reject kurise koi kena khobor pai ase. Aji Session Court pra reject kurise aro khobor ase ki etu reject hua nimite High Court ke appeal kuribo koi kena. Aro etu majo te Rhea Mumbai Byculla jail te he thakibole ulabo koi kena etu khobor apni khan ke bi janai di ase. Jua kali India aro China laga border tension opor te meeting rakha toh India la Foreign Minister S Jaishankar aru Chinese la Foreign Minister Wang Yi juakali border issue opor te khota kuribole nimite buhishe koi kena etu apni khan ke janai di ase. Aru etu meeting te India aru China border te ki tension thakise etu normal hoi jabole nimite, etu khan sob pahori kena ki etu tension thakise etu khan sob normal te ahibole nimite manise koi kena etu apni khan ke bi janai di ase. Aru state te juakali samtak district wise la cases enika ase: asymptomatic te Dimapur 443, Kiphire 11, Kohima 307, Longleng 0, Mokokchung 13, Mon 27, Peren 0, Phek 2, Tuensang 16, Wokha 1, Zunheboto 2, total ase 822. Mild cases te ase 9, Dimapur te satta, Kohima te ekta aru Mokokchung te ekta. Moderate te tinta, Kohima duita aru Dimapur ekta. Aru district wise la recovery enika ase: Dimapur 1839, Kiphire 1, Kohima 1162, Longleng 4, Mokokchung 22, Mon 267, Peren 268, Phek 31, Tuensang 52, Wokha 23, Zunheboto 112, total recovery ase 3781. Aru aji state te 310 positive cases report hua ase, 176 Dimapur laga, tinta Zunheboto laga, aru ekta Wokha, ekta Peren, ekta Mon, aru ekta Mokokchung. To ajikali iman he, aru notun khobor thakise koile apni khan ke update kuri thakibo. Sob manu hoshiar thakibi. Stay home, stay safe. Thank you.